Zombie Apocalypse. Anne butta Mangkasara', ada' budayana nijujung tinggi. Tena nipaduli ri batang kalennu assolong cera' bangsawang. Punna appanggaukangko ri ada'na, ada'na tompa nampalle'bakko. Anne butta Mangkasara', butta kala'biranna nene' moyangku. Sa'bara' maki', Ma'. Sa'bara' maki'. Ma', kodong. Ma', sa'baraki', Ma'. Sa'baraki', Ma'. Sa'baraki', Ma'. Sa'baraki', kodong. Apamo anne, Karaeng? Makkang mako. Nalangngere' ngasengko taua. Oh, Tetta, ana'nu kodong. Ana'nu kodong, Tetta. Tetta, ana'nu kodong, Tetta. Kamaemi! Kamaemi anjo kurang ajaraka! Langngapako? Lannambamo masalah? Siri' Tetta! Siri' lompo ri keluargana Karaeng Kulle! La'bi pasirikku, Na', punna nutambai masalahku. Kuassenji angkana bambangko, inakke bambang tonja. Mingka andi'nu, Na', andi'nu kodong. Ma', siri', siri'-sirika' kodong. Apami pale anakku? Tallu jaki' sari'battang. Na injo Siti, adinnu kodong. Kukamaseangi. Se'remi kampong ancaritaki. Tenamo kuasseng kamana kuboli rupangku. Rupanna nene' moyangku. Iya, pauangi injo Siti. Angkana teako paccinikangi rupannu siagang Sapar. Tu kurang ajara' anjo. Oh, Tetta, pammopporanga'. Pammopporanga' kodong. Pammopporangi ana'nu Siti. Tena naissengi apa-apa. Siti, angngapa ki Siti? Cilariang siagang Sapar. Iyandi, mallakku jantu. Iaminjo nalaro kamma nikkulle di. Ih, tapi kulangngere' intu taua caritaya. Ero'mi motere' baji'. Ih, punna nakke iya malla' memangja. Ih, tenaja nangngapa taua. Artina injo ero'mi baji'. Pammopporanga', Tetta. Pammopporanga'. Pammopporangi anatta Sitti. Passammi motere' kodong. Passammi, Tetta. Passammi motere', Tetta. kamma. Ammotereka karaeng. Nupakasirika! Tena nipaduli. Ri batang kalennu assolong cera' bangsawang. Punna appanggaukangko ri ada'na, ada'na tompa nampalle'bakko. Anne butta Mangkasara', butta kala'biranna nene' moyangku.